Las mujeres que nacieron en mayo traen una fuerza que no siempre hace ruido, pero que sostiene todo a su alrededor. Son firmes, constantes, tienen una capacidad natural para cuidar, construir y mantener en pie lo que otros no logran sostener. Son sensibles, sí, pero de una sensibilidad práctica. Sienten, observan y actúan. Muchas veces se convierten en el pilar de su familia sin darse cuenta, en las que resuelven, organizan y contienen emocionalmente a todos. Desde pequeñas aprendieron a ser confiables, a no fallar, a hacerse cargo incluso de lo que no les correspondía, a ser las que pueden con todo, aunque por dentro muchas veces se sientan cansadas. En el linaje femenino, las mujeres de mayo suelen venir a sanar el exceso de responsabilidad heredado, a cuestionar la idea de que amar es cargar, de que ser fuerte es no necesitar a nadie. Mayo es florecimiento, pero también es raíz, y tú no solo viniste a sostener, viniste a crecer, a expandirte y a permitirte recibir. Tu fuerza no está en hacerlo todo sola. Tu verdadera transformación empieza cuando entiendes que también mereces descanso, apoyo y amor sin esfuerzo. Si naciste en mayo, deja en comentarios qué día naciste y si sientes que has sido el pilar de tu familia. En mi guía, Rompiendo Cadenas, te muestro cómo identificar tu papel en el árbol familiar, qué cargas no te corresponden y cómo empezar a liberarlas. Descárgala en el link de mi perfil y comienza hoy a sanar lo que tu linaje no pudo.